Rolex 895 vera sama og Move ESP yfir EPP. Þannig sjáum, þetta bara alvöru bænir. Þetta þessi örgjum skil. Það þessa skipa. Þetta bænir í hlutin sem tölva skilur. Þetta þessi viðnóttu til að skilja hvað í óskupum bara gera. Nú komið nýr kafli, nýtt efni, allir rosalega ánægðir, heikki. Þetta akkurat efni sem við erum búin að voru býð eftir, heikki. Í tímanum í dag. Endalausi þristar. Assembly. Mjög skemmtilega, það er mjög gaman að hérna, vera að pæla í þessum pælingum. Þristum. Hex. Bænari tölu. Jökk. Þrista. Jökk. Minnisatris. Jökk. Langar ekki einhverju. Þrist. Jökk. Nóa þristum. Stakkurinn. Jökk. Fullta þristum. Hellingar og þristum. Traplab. Hex. Segmentation. Í upphafi þá erum við að horfa það þannig að við erum með instruction pointurinn okkar sem segir örgjörunum ég ætla að keyra næstu skipun hér og við erum með stack pointurinn einhvers staðar hérna að benda inn á einhverja minnisatris þessu tilfellin að benda þessi hérna fjögur bæn Ekki, þakka bara kærlega fyrir að hafa ykkur hérna í áfanganum. Það mjög gaman að hafa ykkur.